Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ ve laˇ leh, kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi 30 nyi, 7 ha pa July ha pa 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ 24 chaw moˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo meuˆ huiˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ leh Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ leh, Vietnam mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ toˉ k'o maˇ heuˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ leh, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ taˍ cawˇ ve awˬ ti, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% gu hehˇ leh faˍ taˍ cawˇ ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน ตาก le อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi te laˇ leh yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ naˆ aꞈ mehˍ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'o laˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ nyi a nyi ve chaw mvuhˇ yeˬ cawˬ law mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e behˬ hoˆ a ve law. Htaiˇ mvuhˇ miˬ ภาคอีสาน maˇ k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw te leh กรุงเทพ hpawˇ saˍ leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve maˇ ve law. Teˇ ha ve aꞈ 70% ceˇ mehˍ. กรุงเทพ teˇ taw hpawˇ shu aꞈ kehˉ mvuhˇ yeˬ maˇ law mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'e te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi 30 nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ awˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ, 70% taˍ leh 80% hk'a gaˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o le Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 70% te leh 80% ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ 40% taˍ leh 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw 40% taˍ leh 60%. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40% taˍ leh 60%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 40% taˍ leh 60% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ. Chi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ awˇ nyi le hiˉ ha pa awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ hiˉ ha pa k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ neˉ hui kaꞈ g'aꞈ mi leh le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ gu faˍ taˇ tuˬ awˬ pon mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˇ ve k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve